Hello, Matas. Hello, Viggy. How are you? Nice to see you. Likewise. שיין דיר צו זען. וויאזוי ביסטו? ברוך השם. מיר אנפאנגען מיט א פרישקייט. Yeah. Let's jump right into it. וועלכע פרשה גייט די וואך? די וואך גייט פרשת ויקרא. ס'איז א נייע חומש, א נייע סדרה. אונז שטייען מיר אין חודש ניסן וואס איז די פאריגע וואך גערעדט, ס'איז די ראש פון אלע חדשים. וואס טייטש חודש? חודש טייטש א נייעקייט, א פרישקייט. מ'דארף יעדן טאג אנפאנגען מיט א פרישקייט, המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית, יעדן, נישט קיין חילוק וואס איז געווען ביז יעצט, מ'פאנגט אן פון פריש. איז לאמיר קודם אביסל צוענדיגן וואס מ'האט גערעדט לעצטע וואך, און נאכדעם וועלן מיר עס אריינפלעכטן אין די וואך. So אונז האבן געהאט, אונז האבן גערעדט אז א מענטש איז אראפגעקומען אויף די וועלט, ער זאל זיך, אדם הייסט אדמה לעליון, זיך צוגלייכן און נאכמאכן דעם אייבערשטן. איז, ס'קוקט אפשר אויס ווי העכערע ווערטער, באמת איז עס זייער פשוט און פאר טאג טעגליכע לעבן. דער הייליגער רמק האט ארויסגעגעבן א ספר תומר דבורה אויף די גאנצע ענין. ער פאנגט אן די ספר ראוי לאדם, א מענטש דארף שיתדמה לקונו, זיך נאכמאכן זיין באשעפער. וויאזוי? איז דער אייבערשטער האט אונז מגלה געווען, האט אונז געזאגט י ג מידות של רחמים, דרייצן מידות וואס דער אייבערשטער האט, און מען זאגט עס ביים דאווענען, מען זאגט עס די הייליגע טעג, איז די ספר איז אויסגעשטעלט א יעדע מידה וואס דער אייבערשטער האט, וויאזוי אונז קען מען דאס נאכמאכן. איז בכלל די גאנצע ענין וואס וואס איז א מענטש אראפגעקומען אויף די וועלט צו ארבעטן אויף די מידות, איז דאס די ענין. דער אייבערשטער איז די גרעסטע מקור פון רחמנות און פון אלע גוטע מידות, און א מענטש דארף עס נאכמאכן. מ'גייט ס'איז נישט שייך יעצט נאכצוזאגן די גאנצע ספר, but לאמיר זאגן די ערשטע זאך וואס ער זאגט. ס'איז מורא'דיג א שטארקע זאך. ער זאגט אזוי, דער אייבערשטער האט סבלנות, דער אייבערשטער פארנעמט זייער אסאך. דער אייבערשטער האט דאך באשאפן דעם מענטש, און ער קען קאנטראלן דעם מענטש צו טון וואס ער וויל. וואלט דאך וואלט לכאורה געדארפט זיין אז ווען א מענטש טוט גוטע זאכן זאל דער אייבערשטער אים לאזן טון, ווען א מענטש טוט עבירה זאל ער אים נישט לאזן. דער אייבערשטער פארנעמט, ער לאזט. ער ברענגט דארט אז ס'איז דא ירבעם בן נבט, געווען א קעניג ביי די אידן וואס האט געטון אסאך עבירות, ער האט געדינט עבודה זרה, דער אייבערשטער האט געשיקט די נביא צו אים, זאל אים זאגן מוסר אז ער זאל אויפהערן, און ער האט אים געזאגט א נבואה אז די מזבח וואס ער מאכט וואס ער פאר די עבודה זרה גייט זיך צוברעכן און אלעס גייט ארויסרינען, אזוי איז טאקע געווען. שטייט דארט אז ער האט אויסגעשטרעקט די הענט, ער האט געוואלט שלאגן די נביא, ס'איז געווארן אויסגעטריקנט זיין הענט, ס'איז געבליבן שטיין, נישט געקענט צוריק נעמען, נישט געקענט רירן, און געבעטן די נביא זאל מתפלל זיין, דער אייבערשטער האט געמאכט זאל זיך אויסהיילן. ער ברענגט עס צו ברענגען א ראיה, דער אייבערשטער קען, דער אייבערשטער קען מאכן אז ווען דו ווילסט עפעס טון, בום, קענסט נישט, אזוי וואלט געדארפט צו זיין, ניין, דער אייבערשטער איז סובל, דער אייבערשטער פארנעמט, ער לאזט, ער לאזט און ער האט געמאכט אין דער וועלט אזא זאך אז מען קען טון פארקערט ווי זיין רצון אפילו די ערגסטע עבירות וואס אונז דארף מען זיך ארויסלערנען צו אים אפילו א מענטש האט דיר געטון די ערגסטע זאך פארנעם עס פארנעם עס לערן דיך אפ פונעם אייבערשטן ער פארנעמט די ערגסטע זאכן דו פארנעם אויך ווען איינער האט דיך וויי געטון די ערגסטע זאכן איז. איינע פון א זאך וואס מען קען טראכטן ווען מען האט אזא זאך וואס א מענטש האט דיר וויי געטון און דו ווילסט עס פארנעמען, דו ווילסט עס סובל זיין און נישט זיין ברוגז, ס'איז דא א באקאנטע תורה פון ר' נחמן פון ברסלב, איינע פון די באקאנטע ברסלב'ע שטיקלעך, תורה רפ"ב אין ליקוטי מוהר"ן, וואס ער רעדט פון. ער זאגט עס אויפן פסוק ועוד מעט ואין רשע, ס'איז דא אין יעדע מענטש א מעט אביסל ואין רשע וואס דארט איז נישט דא קיין שלעכטס, דאס מיינט צו זאגן אזוי, ס'איז דא א קאנצעפט אז אין יעדע זאך אויף די וועלט אפילו ס'איז די גרעסטע שלעכטס איז דא א פיצי גוטס, במילא אז ער רעדט עס פאר א מענטש פאר זיך, א מענטש זאל זיך נישט אראפקלאפן, קוקן אויף שלעכטס קלאפט נאר אראפ, טרעפן די. פינטעלע גוט, די נקודה טובה ווערט עס אנגערופן, די פינטעלע גוטס, דאס בויט אויף, דאס הייבט אויף א מענטש. איז א, איז, איז א, איז, איז, לאמיר רעדן א פשוט'ע משל, אונז, אונז האמיר דאך אסאך, אונז, איך און דיר זיכער יא, trauma פון, פון Holocaust, מענטשן, איז אויב דו טראכסט אריין אין דעם מענטש, און דו פארשטייסט זיין מצב, וויאזוי ער איז אויפגעוואקסן, און ער האט נישט געקענט בעסער, ער האט נישט געהאט קיין help, ער האט נישט וועג, טרעפסט עפעס אביסל גוטס, נעמסטו די גאנצע זאך וואס ער האט געטון אין אים, ס'מאכט עס גרינגער, און קענסט שוין אריינגיין און טרעפן נאך גוטס, טרעפן עפעס א פינטעלע. ברענגסט אריין דער light, די קליינע לעכט אין א ריזיגע טונקעלע room. זייער גוט געזאגט. עס ברענגט. מעט, אין לשון קודש איז מעט מן האור, א פיצי ליכטיגקייט דוחה הרבה מן החושך, שטופט אוועק אסאך טונקלקייט. איז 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 פאר א מענטש פאר זיך, און ס'איז און וואס אונז האבן גערעדט פון א מענטש וואס האט דיר וויי געטון, טרעפן עפעס, ס'איז א שווערע ארבעט, ווייל עס האט דיך וויי געטון. ווען ס'איז גרינג טוט עס יעדער און מ'דארף נישט רעדן דערפון. יא, רעדט מען נישט דערפון. איז רעדנדיג פון דעם, איז דא איז דא די וואך, פארוואס האב איך איך וויל רעדן דערפון, ווייל אין די וועלט איז עס אויך, יעדע זאך וואס איז דא אין די וועלט וואס קוקט אויס מורא'דיג שלעכט, אבער מ'קען טרעפן אביסעלע גוטס דערין. און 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 ס'איז דא א איינער פון די גרויסע משפיעים פון אונזער דור הייסט רבי יאסל שיינבערגער, ער זאגט עס זייער גוט, ער זאגט די זאכן וואס מ'טאר נישט טון, דארף מען אונז קיינער נישט זאגן, אונז ווייסט מיר זייער גוט אליינס. ער פארציילט א מעשה אז זיין טאטע, ער איז אויפגעוואקסן אין ירושלים, און זיין טאטע האט זיך געצויגן צו א נייע פלאץ וואו עס איז געווען לעבן די פרייע, איז ער ארויסגעגאנגען דארט און געטראפן א פרייער, האט אים דער פרייער געזאגט א גרויסע טענה, ענק קומען צו אונז, אונז זאל מיר לערנען תורה, אונז זאל מיר תשובה טון, אונז זאל מיר לערנען וואס ענק לערנען מיר, אפשר דארפט עטץ לערנען וואס אונז לערנען מיר אויך, א even deal. האט אים זיין טאטע געענטפערט, וואס אונז טאר מען נישט טון, דארף אונז קיינער נישט אויסלערנען, אזוי איז פאר אונז אליינס. וואס דארף מען יא, וואס מען דארף טון, וואס מען, דאס דארף מען אונז אויסלערנען. וואס מען מעג יא, וואס מען דארף. איז, איז לאמיר קודם נאכזאגן די ווערטער וואס צדיקים האבן געזאגט, נאכדעם וועלן מיר מסביר זיין וואס אונז האבן געמיינט צו זאגן. איז דא א ווארט אזוי, איז דא א ווארט פון דברי ישראל פון מאזשיץ, אויף די וואכעדיגע סדרה. פרשה, עס איז א נייע חומש וואס פרשת חומש שמות ענדיגט זיך לכל מעשיהם לעיני כל ישראל. איז זאגט אין די. וואס מיינט עס? אז אלע מעשיהם מיינט אלע איבעראל ווי מ'איז געפארן, שטייט דארט אז די ענן האט די, ס'איז געווען א וואלקן וואס האט באגלייט איבעראל ווי אידן זענען ארום געפארן, אידן האבן געקענט זען ווען די ענן האט זיך גערוקט איבעראל זענען ארום. ווי מ'זאל גיין. יא, אין מדבר, יא. און די וואך די סדרה פאנגט זיך אן ויקרא, און ס'איז דא א קליינע אלף. by the way, א יונגל ווען ער פאנגט אן צו לערנען פאנגט ער אן ויקרא, ס'איז אויך א חדשות, א פרישקייט. איז איז זאגט ער אזוי, אז איך שטעל מיר פאר, איך ווייס נישט פונקטליך וועלכע צייט ס'איז געווען, but איך שטעל מיר פאר ער רעדט פון trains, ווייל ער רעדט אז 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 מ'זעט היינט זאגט ער אז מענטשן קענען ארומפארן פאר געשעפטן איבעראל, מ'קען מיינען אז דעמאלטס איז געווען trains איז געווען א א קעגן פערד און וואגן איז trains געווען א. מ'קען פארן ביז די אנדערע עק וועלט. יא יא. איז איז קוקט עס אויס א מקרה, ויקרא איז א לשון פון מקרה, א פערצופאל, א זאך וואס איז געשען אז מען קען פארט פאר ביזנעס, אבער א' ווייזט אויף אלופו של עולם פון באשעפער, ס'באהאלטן א קליינע א' דארט, אז ס'ליגט נישט אין דעם plane אז זאלסט ארום פארן, ס'ליגט דארט גרויסע זאכן אז זאלסט ארום פארן, צום משל אמאל גערעדט דערפון, אז היינט פארט מען אסאך ארום ווייל מען דארף מלקט זיין מצוצות, איז לעיני כל ישראל כל מעשיהם. אז אידישע די אויגן פון די אידן איך האב עס אלעמאל פארט ארום איז ויקרא ס'איז קוקט אויס ווי א מקרא אבער אלעס ליגט באהאלטן דארט אז אלופו של עולם אז אז ס'ליגט דארט א גרויסע זאך. try ארויסצונעמען די טרעף די קליינע זאך. די קליינע זאך וואס ליגט באהאלטן אין דעם דאס איז איין ווארט. נאך האב איך געזען א ווארט פון פון איינער פון די ליטווישע גדולים די אלטער פון קעלם. זאגט ער אזוי, שטייט ויקרא אל משה, דער אייבערשטער האט גערופן צו משה, איז ווען מען האט אויפגעשטעלט בית המקדש די משכן, איז געווען די כרובים, די ארון מיט די כרובים, די קול איז ארויסגעקומען פון דארט, איז שטייט אין מדרש אז די קול איז ארויסגעקומען, און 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 נאר משה רבינו האט עס געהערט, באמת א גרויסע וואונדער, געווענליך א קול קומט ארויס הערט עס יעדער, אבער נאר משה רבינו האט עס געהערט. זאגט ער, ווייס איך אויך נישט וועלכע technology פונקטליך ס'איז געווען, but עפעס א technology זאגט ער אז מ'קען אריינרעדן אין א mic אין א בענדל, און נאר און יענער הערט עס די אנדערע עק. האט דער אייבערשטער אונז געוויזן אויף די וועלט אז ס'איז דא אזא זאך, ווייל פאר, לאמיר זיך פארשטעלן פאר ס'איז געווען אזא זאך ווי טעלעפאנס, יא? ווען דו האסט גערעדט האט יעדער געהערט. דא איז שוין ארויסגעקומען א נייע זאך אז דו רעדסט אנשטאטס דו רעדסט און נאר יענער מענטש צו וועם דו רעדסט הערסט. זעט מען די idea. Interesting. יא. איז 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 היינט זענען מיר דאך סאך מער sophisticated און סאך מער advanced און און סאמער און סאמער technology און smartphones און AI און איז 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 וואס איז שלעכט דערפון דארף מען נישט רעדן יא דאס האבן מיר אנגעפאנגען דאס איז ווייסט יעדער און ס'איז דא גענוג וואס נעמען care פון דעם אבער וואס וואס קען מען זיך ארויסלערנען דערפון? איז אונז שטיי מיר די חודש ניסן וואס אונז זעמיר אויסגעלייזט געווארן פון מצרים אין ניסן אונז האף מיר די יאר אויך ארויסצוגיין פון פון די גלות פון גלות אמעריקע. יא. זאל מיר זען א גוט ווארט אויף די גאולה פון הרב דעסלער, ער ברענגט זיין ספר מכתב אליהו פון נאמען פון זיין שווער, אז ער ברענגט א משל, אמאליגע צייטן איז געווען ווען איינער איז נישט געזונט געווארן, מען גערופן א דאקטער, עס איז געווען איינער וואס איז נישט געווען געזונט, מען האט גערופן א דאקטער, און מען הערט קלאפן אין טיר, מען גייט צו די טיר, צו די postman לאמיר זאגן, שוין ס'גייט דורך נאך אפאר מינוט, נאך איינער קלאפט, וויל בארגן א מילך, אזוי גייט דורך צוויי דריי פיר פינף מאל, וואלט דער מענטש געזאגט, איך האב שוין פינף מאל געגאנגען צו די טיר, די דאקטער איז נישט אנגעקומען, איך גיי מער נישט. דו ווילסט דאך די דאקטער זאל קומען, דא שטייט א קראנקער מענטש, דו מוזט דאך האבן דעם דאקטער, וויפיל מאל איינער וועט קלאפן וועסטו צוגיין. די זעלבע זאך מיט משיח, זאג פאר מענטשן, זעסט דאך וואס גייט פאר אויף דער וועלט, ס'רודערט זיך, עס איז דא זייער אסאך סימנים אז משיח גייט קומען. ניין, מ'האט דאך דאס שוין געזאגט ביי די צווייטע וועלט מלחמה, מ'האט דאס שוין געזאגט ביי די ערשטע וועלט מלחמה. ס'איז א false alarm, ס'איז שוין אסאך מאל געשען. דו האפסט אויף דעם, דו בענקסט אויף דעם, דו דאווענסט אויף דעם, דעמאלטס וועסטו דאס נישט זאגן. א זאך וואס מען וויל אזוי שטארק זאגן, אפשר יעצט יא. יא. איז זעט מען, איז לאמיר ארויסברענגען ווי אזוי מען זעט פון technology, ווי אזוי דער אייבערשטער גרייט אן די וועלט פאר משיח. ווי אזוי מען קען עס ארויסנעמען. קודם איז דא א מורא'דיגע זאך, היינט ווערט דאך אלעס robotic. Automated, דאס מיינט AI האט איז אויפגעקומען מיט א מורא'דיגע חידוש וואס נעמט ארבעט וואס א מענטש האט געטון און ס'טוט עס פאר דיר. און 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 actually ביזנעסער וואס האבן אנשטאטס ארבעטערס האבן זיי א קאמפיוטער וואס טוט וואס טוט זאכן. Slowly but surely ווערט עס מער און מער. מער און מער, ס'ווערט מער און מער. איז דאס ווייזט אויף אפאר זאכן פון משיח. קודם געבט עס אונז די גאנצע קאנצעפט פון א גוף און א נשמה. אונז גלייבן אז ס'איז דא א גוף וואס איז די body, but ווען די נשמה גייט ארויס בלייבט עס א קלאץ. און די נשמה איז א זאך וואס גייט בלייבן. וואס איז וואס איז AI? וואס איז די אלע זאכן? עס איז א גוף בלי נשמה, עס האט נישט קיין feelings, קען נישט, א קאמפיוטער קען אלעס, קען נישט ליב האבן, קען נישט האבן קיין שום emotions, ס'בלייבט א קלאץ, ס'קען טאקע טון זאכן, ס'בלייבט אבער א קלאץ, ס'בלייבט א דומם, ס'ווייזט אונז אז ס'איז דא אין א מענטש א זאך וואס איז א נשמה, וואס דאס איז נישט די practical זאכן. נאך א מורא'דיגע זאך ווייזט עס, אונז זעמיר געוואוינט פון אלס קינדער, זעמיר אונז אויפגעוואקסן אז משיח גייט קומען, גייט אלעס וואקסן אויפן בוים, מ'גייט גארנישט דארפן טון. אונז ווייסן נישט פונקטליך וויאזוי ס'גייט זיין, אבער ס'געט אונז די reality אויף די וועלט, אז מ'זעט אז ס'ווערט, אזוי ווי דו זאגסט, ס'ווערט מער און מער זאכן ווערן געטון אליינס. מ'קען זיך פארשטעלן אז ס'גייט זיין א וועלט וואס מ'גייט קענען זיצן און דינען דעם אייבערשטן אן דארפן ארבעטן. ס'געשענט. ס'געשענט, ס'געשענט אויף אסאך מיני וועגן, זאכן מאכט מען אין labs און זאכן ווערן געטון אליינס. ס'פאנגט אן eliminate ן א human interaction. יא. נישט די נשמה interaction, די human interaction. די human interaction. ס'מיינט צו זאגן אז די מענטש גייט קענען לעבן, האבן פרנסה, האבן אלעס וואס ער דארף, אן דעם וואס ער זאל דארפן ארבעטן. ס'איז אינטערעסאנט וואס דו האסט געזאגט אז וועגן די בוים, יא, איך בין דאך אויך אויפגעוואקסן אז מ'גייט קענען אלעס בעטן פון די בוים. איך פיל אזוי ווי ס'איז אזוי ווי א קאנצעפט, וויאזוי גייט עס קענען ווערן נו, געשען? ס'דארף נישט דווקא זיין פון די בוים. מען גייט דאך היינט deliver ן זאכן פון drones. ווען איך זאג היינט מיין איך זאגן מען ארבעט אויף eventually וועסטו אלעס האבן מיט drones. ס'וועט זיין א ריזיגע warehouse. דו וועסט בעטן א toothpaste אדער א sandwich אדער anything. א drone הייבט עס אויף, קומט ביי די הויז און drop ט עס אראפ. ס'איז almost די זעלבע זאך. דו ווילסט עס, דו order סט עס, און ס'איז ס'קומט נאך א וועג וויאזוי דו קענסט עס, דו קענסט עס זען. יענע צייטן האבן זיי נישט פארשטאנען א drone זאך, האט מען געזאגט בוים. די idea, דו קענסט ארויסגיין צו דיין בוים און אראפשלעפן די item. Right. ס'קומט אן צו דיר. ווארט ביז א company וועט מאכן אזא landing זאך, ס'וועט אויסקוקן ווי א בוים. כאפסט? יא. ס'מיינט צו זאגן אז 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 מ'קען עס זאגן אויף אזא וועג אז דאס אז וואס מ'האט אונז געזאגט אז ס'גייט וואקסן א בוים איז אזוי ווי א משל, ס'קען געשען אסאך מין. פארשטאנען, יא. ס'מוז נישט זיין דאס. איז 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 די עצם זאך אז געשען זאכן, וואס וואס גייט וואס גייט זיין די שטערקסטע זאך וואס ס'גייט זיין אנדערש ווען משיח גייט קומען ווי יעצט? אז ס'גייט זיין אלעס אין reality, מ'גייט, היינט איז אלעס די אייבערשטער איז זייער באהאלטן, און דעמאלטס גייט עס זיין אפן, מ'גייט עס ונגלה כבוד, יעדער וועט דאך וויסן. יעדער וועט וויסן, און ונגלה כבוד השם, און ס'גייט זיין נאר די אייבערשטער. איז איז די אלע זאכן וואס געשען, מאכט עס פאר אונזער שכל אויף די וועלט צו זען אז ס'ווערט מער reality די זאך. די אנדערע זאך איז, משיח גייט דאך צוזאמברענגען די וועלט, ס'גייט זיין א קול שופר וואס די גאנצע וועלט קען גייט הערן. ווי נאך דא נאך אזא זאך וואס ברענגט צוזאם די גאנצע וועלט ווי די אינטערנעט? די אונז קען מען זיצן דא און די גאנצע וועלט קען עס הערן. יא, yes. עס איז א מורא'דיגע אז מען טראכט אריין אין די זאך ווי אמאליגע צייטן צו געוואר ווערן וואס איז געשען אין יענע עק וועלט האט געדויערט חדשים לאנג ביז א מענטש איז געקומען און פארציילט. און עס האט זיך אויך צוגעלייגט stories מיט זאכן. יא. היינט אין א אין א second איז נישט אין א second, די זעלבע second וואס איז געשען, קען זיין א live video וואס יעדער איינער זעט. איז איז א מורא'דיגע idea וויאזוי די גאנצע וועלט גייט קענען צוזאמקומען, but ס'גייט איז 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 נאכאמאל, אונז ווייסט מיר נישט וואס ס'גייט געשען ווען משיח גייט קומען פונקטליך, אבער די זאכן וואס געשענט קען מען ארויסנעמען און. קען מען ארויסנעמען זיך א מוסר השכל, יא, אראפלערנען זאכן וואס וואס אונז האבן געלערנט און וואס עס שטייט, זען וויאזוי די וועלט טוישט זיך די לעצטע, towards אהין און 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 און. אינטערעסאנט דו זאגסט די אינטערנעט איז די גאנצע, יא די גאנצע וועלט, I mean יעצט סאך מער ווי אמאל, ווייל ס'איז נאך דא בערך דריי צו פיר ביליאן מענטשן וואס זענען נאך נישט אויף די אינטערנעט, but דאס אין די next few years ס'ווערט מער און מער. גייט עס זיין because ס'איז דא satellites, ס'איז דא די אלע זאכן. אמן. But ס'איז אינטערעסאנט וואס דו זאגסט אז די גאנצע וועלט, יא, מ'גייט קענען זען, שטייט אז באשעפער באשאפן די וועלט איז געווען, מ'האט געקענט זען, ס'איז געווען צו גוט, יא? אראגאנעס. מ'האט געזען די גאנצע וועלט. יא, יא. האט ער געזאגט, wow, chillax. מ'קען דאס אויכעט זען אויף די אינטערנעט. Like די אינטערנעט איז א גוטע tool, but אויכעט א שלעכטע tool. איז עס אזוי ווי אונז האבן אנגעפאנגען, אז ס'איז דא אסאך שלעכטס דערפון, but ס'איז דא באהאלטן גוטס. ס'איז דא גוטס. Like, מ'דארף זיך נאך אויסלערנען. מ'דארף זיך אויסלערנען ווי צו navigate ן, וואס צו טון, ווי צו גיין. But slowly קומט עס ארויס אז מ'קען האבן אינטערנעט און מ'קען זיין connected, און once דאס איז אינדרויסן קען מען צוגלייכן די זעלבע, you know. יא, איז בכלל דער ס'איז א מורא'דיגע idea פון ארויסנעמען די גוטס אין יעדע זאך, ווייל דאס הייבט אויף א מענטש, לאמיר זאגן א תפארת שלמה אויף די וואך, אויך וואס וואס הייבט אויף און ווייזט ווי גרויס א מענטש איז. איך וויל clarify ען, אונז דארף אונז טרייען מיר נישט צו כשר'ן אינטערנעט אדער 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 רעדן, אבער אבער אויב ס'איז דא דארט עפעס וואס איז באהאלטן א גוטע זאך, יא. ס'איז זיכער דא גוטס. So exactly. דיין דאקטער באקומט דיין information, הצלה קען אנקומען שנעלער, ער קען נוצן Waze אנצוקומען שנעלער, ער קען שיקן א שיעור פאר איינעם אין hospital. ס'איז נאר נאר די gate איז געווארן individually, יעדער איינער individually, ווי לייגסטו דיין boundaries, קיינער זעט נישט, קיינער מיינט וואס טוסטו דערמיט? Yes. Exactly. שטייט די וואך די סדרה אדם כי יקריב מכם מן הבהמה, אדם א מענטש כי יקריב וויל מקריב זיין א קרבן, מן הבהמה זאל ער נעמען פון די בהמה, מן העוף, מ'קען נעמען פון א פייגלעך, ס'איז דא אפאר קרבנות, זאגט די הייליגע תפארת שלמה אדם כי יקריב, א מענטש וויל זיך נענטערן צום אייבערשטן, מן הבהמה זאל זיך ארויסלערנען פון א בהמה, וואס הייסט? א בהמה איז א בהמה, וואקט אויף פיר. אויב א מענטש זאגט ארויס דריי ווערטער פון זיין מויל, הרי זו עולה, דאס זאל ווערן א עולה, ווערט עס הייליג און עס ווערט א קרבן. זאגט ער, די בהמה איז געבליבן די זעלבע בהמה. דו האסט ארויסגעזאגט די דריי ווערטער, איז איז דאס געווארן הייליג, און דאס ווערט א קרבן. ווייזט עס ווי חשוב דיין ווארט איז, ווייזט ווי חשוב יעדע זאך וואס דו טוסט איז. און דאס, לאמיר צוריק גיין וואס אז אז דאס ווען מען רעדט פון די תכלית וואס א מענטש האט, דער אייבערשטער באשאפן א מענטש אז ער זאל זיך מדמה זיין און ארבעטן אויף זיינע מידות, אזוי ווי דער אייבערשטער האט מידות, דאס אלעס ווייזט אויף די גרויסקייט פון א מענטש, וואס די גאנצע וועלט איז באשאפן געווארן פאר אים, און יעדע זאך וואס ער טוט האט א מורא'דיגע כח, א מענטש זאל זיך נישט אראפקלאפן און טראכטן וואס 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 ער טוט נישט גוט, און זיי קוקן די קליינע אלף. זיי יא, קוקן די קליינע אלף אזוי ווי דו זאגסט וואס ליגט באהאלטן, וואס איז קליין אבער ס'איז אלופו של עולם, ס'איז באשעפער פון די וועלט, יעדע פיצי זאך וואס דו טוסט דרייסטו איבער וועלטן, דער אייבערשטער האט אונז איבערגעגעבן די כח אז אונז קאנטראלן כאילו די וועלט מיט אונזערע מעשים, יעדע גוטע זאך וואס דו טוסט, טוט פארקערט אויך. יא, מען דארף דאך נישט רעדן דערפון. יא, מען דארף נישט רעדן. איז יא, מאטעס. מיר בלייבן ביי דעם. מאטעס, thank you again. See you in the next one. Peace.